Hasteo juda juda ancholik eba regional party tongo. Tini kwrak salo Mandai amchaio Tipra Motha tei IPFT karwi BJP ni bana romlaikha. Bodolo manju phainai rokno borom riwi lamsogwi naharlaikha. TTADC opposition leader MDC Hongsu Kumar Tripura tei Mondol President no khobwi amchaini juda juda adongrok. Manju laimani pandao kok narwkthani MDC Hongsu Kumar Tripura sakha, chwng Greater Tipraland no naisleya, phiya Delhi o Greater Tipraland ni bagwi thangphuru ni copy document eba evidence Facebook o phunuk di lukurokno hwnwi. Bo teibo sakha, Tiprasa rok tabuk Masli Bazar ni borok ya, aswk phemlogwi manliya, dopha hamkrai ni bagwi Tiprasa rokno ta thokisidi. Greater Tipraland, ei je dabi, chwng kuno kokhono birodita khlaiya. Ang sago, nwng Tripura ro sanya, Tripura rajyo sanliya, ba chini Hongso Tripura no dorkar kwrwi. Delhi o je copy rinai Greater Tipraland ni bagwi, o copy no chwng naina naio. O copy no Facebook o ridi. Nwng jodi hand cash riya phano, ano Hongso Tripura ang saniya. Ani Tripura rajyoni elak, Tripura rajyoni jonosadharon rokno, Tiprasa rokno proman khlai di je chwng Greater Tipraland ni bagwi Delhi o rohorkha. Chwng Delhi o demand khlaikha. ADC o chwng resolution rijak, tabuk bill swnamjakha. Omok omok area twi chini Greater Tipraland wngnai, tarpore khe angbo sanai, angbo tongo Greater Tipraland bai hinwi. Sudu bukhuk bai sawi Greater Tipraland hin takhurok. Obo election boi toroni par khlaini ta naidi. Obo poriskar. Tei chini Mandai bazar ni party office o joining program tongmani, oboni bisingo joining program khainai rok wngkha total 13 poribar ni 62 jon voter, sat family Tipra Motha ni, choi family IPFT ni. Tai joto chini Bharatiya Janata Party no hamjagwi phainai rokno belai belai hambai. Tai je bishesh khai jara tini o jogdan sabha manjak phainai rokno jotono kha kwchang khe tongna bagwi, kaham khe tongna bagwi ang jotono abedan khai. Haino hai jotono khulumbai.